Bueno, Están espera, chamando. Atención á noticia. Que foi? Atención á noticia. Que foi? Arriba, arriba. Lucía Pérez. Felicidades, Lucía Pérez a Eurovisión. A Eurovisión. Felicidades, Lucía. Gracias. Moitísimas gracias. Bueno, unha do Incio a Eurovisión. Unha do Incio a Eurovisión. Felicidades. Gracias. Bueno, Lucía, ti non podes falar, nós tampouco deixamos falar, isto é un desastre. A ver. Sí, pero ahora escóitovos. A ver. Que nada, que estou aí, que non mo creo, que estou aquí, que nunha nube, que non o creo, que moitísimas gracias desde aí, desde Luar, a todos os galegos que sei que estuveron votando pois moitísimo, que vou a defender a España, pero bueno, por fin unha galega representa a España no Festival de Eurovisión. Claro que ¡Qué sí. maravilla! Orgullosa. A Eurovisión! Lucía Pérez do Incio Orgullosa. Que naceu aquí na televisión de Galicia. Naceu aquí, Naceu aquí na televisión de Bueno, no Incio. Naceu no Incio. Despois de cantar no Incio empezou aquí. Adai veu facer unha visita á televisión de Galicia e naceu aquí. Téñovos que deixar. Oye, Lucía. A ver, que es Televisión Española está para entrevistarle en directo a Lucía ahora. Quen son? Perdón. Pero que? Quen dixo que? Quen? Quen é? Televisión Española. Quen eres? Bueno, Chema, era Chema Purón, ¿no? Sí, Gayoso. Chema, felicidades, productor. Felicidades. Muchas gracias, muchas Bueno, gracias. de verdade. Española quería vir ahora aquí a Oye, Que sois parte fundamental del triunfo y de la carrera de Lucía, así que muchísimas gracias a vosotros por estar siempre detrás apoyando. Chema, moitísimas gracias. Muy amables, de verdad, de cedernos este primeirísimo momento. Bueno, que vaya a atender, claro, evidentemente, aos Bueno, compañeros. Lucía está emocionada en Bueno, este no me momento. extraña. Normal. Bueno, no me extraña. Y bueno, no puedo seguir porque aquí hay muchísimas cámaras y todo, y es un lío, pero os prometemos que en cuanto podamos estaremos allí en Bueno. directo para Nós agradecer a todo el esperámosvos. público. Sabémoslo. Moitísimas gracias, Chema. Mil bicos, gracias por atendernos, de Esperámonos aquí. verdade. Esperámoslo, claro, esperamos. Un aplauso forte para Lucía do Que Incio, veñan, para que veñan. Chema Purón, o seu productor. Que bien. Que.